Te kɔn kɛ rɔ bieu kɛ Thursday ca lat kɛ pay diɔk ci wä go̱o̱r jɛ banɛ nyɔk kɛ bi liŋ kɔn kä bia liŋ ni jɔw. Kɛ the same thing kɛn ni kɛ jɔw wee walɛ cia kɔn liŋ go̱o̱r jɛ banɛ nyɔk kɛ bi liŋ kɔn. Kɛ jɛn cäŋ wal nɛmɛ kɛ ɣöö guɛy jɛ dɔ̱ŋ kɛn tha̱a̱ŋ nath cop ni kä nɛmɛ derɛ gɔaa kä ɣöö bɛ wä lɔcdan kɛ ko̱r ëë ca tɛr dee wec kä kuany lual thɔn kɛ kɔr guath ëë ci wä kä ko̱r ŋot ɛ wek wä. Lot mi cɔal encouragement guath ni diaal. Gɔaa kɛ ɣöö jɛn ko̱r mi bakɔ tɛr ci nɛy ko̱r in tɛ̈r kɛ lɛ cop bi nɛy dholi com kɛ ɣöö la lɔcdiɛn la da̱a̱ bathɛ. Kɛ kui̱c mɔ banɛ liɛŋ ka̱n ɛ nyɔk kä ram mi lɔr bɛ liɛŋ kɛ ɣöö jɛn tha̱a̱ŋ ɛ history min di̱t ni jɛn ɣöö läri kä tëë ci duɔth kɛ ɣöö bia kɛ liŋ run bia kɛ lɛ wä nyɔk mi lɛŋ yɛn kɛ cɛr kɛ ɣöö cia kɛ liŋ kɛ kɔ. Ciɛ mëë cakɛ liŋ kɛ kɛ kä ci kɛn kɛ liŋ kɛ kɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ den nɔmɔ, banɛ mɔŋ ɛ duŋ mɔŋ anyway mi ci liŋ nɔ bi go̱o̱r bä gɔaa kɛ thilɛ kɔn kuk. Ɛnɔnɔ. Okay. Oi kuay wal than yɛn a daak diaal yɛn a daak ni thim cuk. Mi cak kɔ thai guaŋ yal thim dee bal mi ba ji̱ bany kuay wal than. Oi gat muɔ̱ɔ̱n gat luaak gat dhɔl gat gat yut gat cuɔl luaak. La bɔ nɛ duɔl cuɔl dhal mi ci nɛy nɛn kɛn mi ca mat mi kä tɛ̈ kan mat gat ni liɛth. Nɛy tëë la duɔl lɔŋ ɛn kɛn yiëë duɔl cuɔl yiëë juɛt. Mi ca kɛ nɔŋ ko̱r na dee nɛy na na ɣaa lip. Cäŋ lɛ na wee, cäŋ lɛ na wee, wee dak kɔn nuäärä kɛ kɔn nɛy di naath. Ɛ kɔn dhuŋ Riɛk Macar nɛ duɔl col. Nɛ Riɛk Macar nɛ duɔl col. Nɛ wut guɔ̱ɔ̱r wä yɛ ti lɔŋ ni kɔn daa. Wä kɔn ti ŋa̱t na nɛ na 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 lɛm. Ɔ, cakɔ wä malɛ. Ɣän bi ruac kɛ ruac muaŋni. Mi nhiamdiɛn, bä yɛ lar ca duer. Bä yɛ jiök ca duer. Mi lar ɣöö ca duer kɛ jɛ kɛ lar tin bia liŋ. Kɛ ɣöö ro̱o̱ lan jɛn tha̱a̱ŋ gua̱mi. Mi ci mi gɔaa lat ca ja go̱o̱r kɛ ba jɛ lat. Culture kä kɔn Nuääri kiɛ kɔn nɛy ti naath kiɛ kɔn Nilotic. Ca go̱o̱r ba lat. Ca jɛ go̱o̱r ba i̱ lat tɛth lɔaac. I̱ wa nɛy diaal i̱ kɛ päär. Kä nɔmɔ a jɛ la path nööŋ. Koran guan wä di̱t mi ci duɔɔr mi ciɛ lat kä na cäŋ mi duŋ tiit. Ba ji̱ la tɛth lɔaac kɛ ɣöö ji̱n min ci lat gɔaa. Diɛw jɛ tin ba lat ci nɛy ti ŋuan kɛ bi nhɔk kä bi nɛy ti tɔt kɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ.